ketemu dengan PCX 160. Ini rollernya udah peong. Ah ya, udah peang ya. Sebenarnya udah wajib itu ganti. Kondisi tembaknya udah layak ganti sebenarnya bang. Jadi bagian tengahnya ini udah mulai retak. Yang paling agak sedikit mengkhawatirkan adalah posisi kampas gandanya. Nah ini dia, udah tipis loh. Jadi rasanya itu tarikannya agak getar dan gedar, dan sedikit agak ngorok ya. Wow, itu kendaganya slick. Untuk PC 160 ini